محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Элчане вола, Хьажий вола, Ӏадалкханара Михаил. ХӀара веший бусалба дина вай жинийта хьалхавитар Даьла дегӀаш, сира дегӀала салам. Къахетаме волча Дала ший парзаш, Элчан суннат, устаз виндан хьакъан бехкаш. Даьла нах вожале, йийле, доьзале, Элчан уммат хьакъан бехкаш деш, я декъала войла. Вай кешнех вай, тӀадагӀа дийцар войла, вай аьхат Ӏоман декъала войла, Дала ший дика еш войла. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ӏийса, хьа юкъе ву. Хьа юкъе ву. Ер цу хана денз, цхьа бер долча хана денз, цхьа хана денз ву ер, цхьа шу воккха ву ер. Ер вовзаш а, тӀаккха тхайн даь ераш гергарлонаш долаш, чӀоагӀа вӀашагӀхьаьшан баьхкан ба ераш. Ер-м хӀаьта вайна ма харра ва, тӀаккха даь оцу юрта тӀа, оцу Бумат, Мелхи-КӀотар дехьа-сехьа хӀама ийшача метте, нох ийшача, гов ийшача, кхыдола вошал ийшача метте, тӀаккха даь бар иштта ер санна кегийча моцаманна а. Нахана карош нах бар ераш. Наха гӀулакх деш нах бар ераш. Нахана шоай гӀулакх кӀал дича, наьха гӀулакх де болхаш нах бар кхера даь. Яллахь, бар. Укхун да иштта имам вар, дешна а вар, дика къонах а вар, беркате къонах а вар, бӀарг Даьла духьа бӀарг бехаш къонах а вар кхун да. Иштта оцу даьна хиларах тарра, дий хьона, вайна ма харра, ший бер долча хана денз цхьа гӀиллакхаца а волаш, оьзда а волаш, ларлуш а волаш, наьха никъ хадош а воацаш, нахана ший багара, сона дагадоагӀаш, сона дӀаала, сона тхо цхьана лелача ханахь, тхонгара цхьа там сагана хилла моттиг цхьаннахьа гучаяьлла яц вай. Гина яц. Оццул собаре саг вар. ТӀаккха ламазаца, ши вайна ма харра, ламазаца, мархийца, диканца, вонца, вахарца, варца, наьха дикани-вони дӀавахаран чӀоагӀа тӀера а волаш, сулхьанаш дай кхун. Цхьа сулхьанаш дай. Из сулхьанаш дайча, хьажалахь, укх Къадирий балхахь кхун йола ойла а, нигат а велхар из, оцу сулхьанаш шийна дайнача ханахь дукха чӀоагӀа из халахет. Велхар из. Оццул а, дий хьона, Даьлах тешар, тӀаккха пайхамара суннат лардар, хӀара Къадирий балха чу хьанийсвала гӀерташ, къахьегаш хьайийр ер. Массане метте ира лаьтташ вар ер, цхьанне метте лакхе вала тугаш вацар ер, кхы ша ца виташ лохе бе Ӏоховш вацар ер. Укхаза мел лаьтташ болча наьха да дезал дойла вайна ховш да-кх ер вовзаш мел болча наьхана, кхунца дикани-вони мел баханаш хилча наьхана, ер хӀу саг вар, ер мишта саг вар, ер хьалхе езаш ца хилар, ер дозал езаш ца хилар, ер цӀий езаш ца хилар. Ер отаӀан саг хилар, гӀийла миска саг хилар, вайна гу хьагойтан. Нахана хаза дикача гӀиллакхаца чакхваьнна, ший хаза цӀи яьккхийтан Даьла эхире дӀавоьдуш ва-кх ер тахан, Дала декъала войла. Даьла, укх дика къонах вар. Ахьмад бахар, из мел лаьтташ саг, ер мел вевзаш, диканца бехк, да, вон тӀагӀа тешаш. 94-й год я Ӏумар, Ӏабдуллахьи, цо хьажцӀа, ши волгис хьажцӀа дахана тхо. Ай, шоллагӀа тӀом баьлча, 2000 года хьавена, тхо хьабаьхкачарех, сол кхуза дукха Ӏена саг вац, иттех шера Ӏена со муслим вац. Юрт бу хьайна, гӀара рузкъаш вар, юртара рузкъаш вар, Ӏо метта бу. Хьо пхелагӀа саг из Мухьаммад-Кхар тӀа доацаш, мовлате, тезета, дахар, дахкар цхьана долаш, кхайкхийна моттиг ца хилча, е ер волчо, е вай буйсача йоагӀача метте цхьана хуьлуш. Иштта Ӏамма бохаре гӀиллакх-гӀулакх долаш, комаьрша а волаш, хьона эшача метте ший са дӀалургдолаш, кхунна тӀехдаьлла бен хьона во хӀума цхьа а тӀекхочуш доацаш, хьона цхьа гӀортор йолаш, хьа дог хьай вешех санна теша мегаргдолаш, дика саг вар хинна, ламаз долаш, марха долаш, тӀаккха Даьла цхьа волаш устаз, элча бакъволаш устаз къобал волаш. Ер Джунайд массера шен-шечул герга хургвий те аьнна, массера вай лаьттача дагахь долаш. Иштта дика кӀант вар шун ер, Дала даькъала войла, Дала гешт дойла. Массера кхунда теша, вай дӀабахьа вахта шоай. Цхьа хьастам ца беш, массо а цӀен тӀа Даьла духьа нахана гӀулакх аьнна дӀагӀортар цо йохк, йохк. Тхан дешашца, дунен, но, дагайча, тӀаяшка, тӀагӀортар, тӀа машин хьатӀа. Ша вуьйта, тӀа, дунен сия гӀо, сия гӀо. Уьш битта, дикош битта. Хьастам ша вар чутӀа, дегбан. Мурад бисо, мурад чу. Вот, дегбан хьалхара дӀавахар. Ша вар чубахар, ший тусам тету. Комаьрша волаш, оьзда волаш, дика долаш. Дика саг вар, дика бусалба вар, дика вар. Дика аьнна, Дала иман долаш, хасо вар, Дала дела вар. Дала доккхача гӀазот Дала лойла. Дика саг вар. Шен багара цӀендар доацаш, хьо тӀехьа лачкъаде хӀама долаш вац. ТӀаккха комаьршалца оцарца дой хьона, кхуза мел хилча наха, кхы шена да хӀума ца хилча, оаха Ахьмад ший дар ма бац. Цхьанне дӀа а хьой, гӀуда тӀавухе. И гӀуда ша дӀатохар, шена хьабахкар. Оццул дой хьона комаьрша. ТӀаккха тӀехьа дилла хӀума долаш, кхуза цӀен саг ва яр оццул цӀен саг. Бакъдар цӀен саг. ХӀана аьлча чохь вар из ший чу долча, цхьатарра цӀен саг ва. Новкъост цхьаькха кхеташ вац, ер тайпара цхьаькха кхеташ вац. Комаьрша яхар дика. Гешт долда. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ер массанена тӀакхачийта ер бусалба хилар, Даьла цаӀ волаш хилар, элча бакъволаш хилар, сират хьаж къобал хилар, вай массанена хӀуттар. Бусалба сага хир дезаш. Кхузахь массо а сага бусалба хилар а, комаьрша хилар а, массо а хӀуманна цхьа хӀума дар. Тешам бар. Лаьцна тешаме вар-кх ер. Кхунна хууш дар хӀума, кхунна хууш дар, из ара АллахӀна а хууш дар, кхы са долаш, дегӀана хууш долаш, из гуча а дохкаш, амалат долаш, тешаме саг вар-кх ер. Кхунна тешаме а волаш, кӀантана тӀа а вахана, ахь букъ берзор децар-кх, ахь букъ берзинчул тӀехьа хьа юха хьежа а ца везар. Даьла цаӀ волаш, элча бакъ волаш, ва ма везар ший устаз къобал а волаш, тешаме а волаш, лаьцна тешаме а волаш, ер бусалба саг, ер Джунайд лаьтта волчун кхунна дӀатешар да. Оаш мел аьннар унах долаш дар, со лоалахо долаш даьхка, ха яьккхай оаш шинне цхьана юхе дахар. Эздел долаш, гӀулакх долаш, яхь йолаш, хьо дӀатӀабахаш ди гӀулакх долаш, дика бусалба саг вар ер. ТаьӀа саг вар, со аьнна ура корта боацаш, чӀоагӀа таьӀа корта Ӏочумел саг вар. Любойчун ди гӀулакх долаш вар, зӀамагӀа долаш вар, массанена воккха волчун, зӀамига волчун зӀамагӀа долаш вар. ЦӀаккха ер магӀа вала гӀерташ бӀаргавайна вац со. Массаза лохагӀа хила гӀерташ, лохагӀа хила гӀерташ дӀавахар. Дала укхун моттиг тоайойла укхун. Дала даькъала гӀойла. Хьажи скорый помощь я, тӀатилла лелавар хьо. И массаза кхоачаш алар, ша скорый помощь йолча дӀа ма ца вехкина, ца вехкина. Аьле, иштта оццул доккхал деш вар ер. Ша нахала ший гӀулакх деш, ший бӀобулаш. Дика чакхваь саг вар. Мусса-мусса чакхваь. ГӀиллакх хеза, яхь йолаш. Дика вар тиша. ХӀаьта вай мел бе теша, сагур арта дезаш. Вай Махачкъала меттала мел вар наха, я жуьнк болча вар. Я жуьнк са роташка ваша вер, куьйгара ваша. Ер цо волча хана денз. Тахан ма хьа оаш ма яхий, цхьан сага халахетар деш. Нахаца кӀаьда волаш, мерза волаш, камаьрша волаш, къонах волаш. Хьавена саг вар ер. Тхо ислам ма аллара, е цӀогӀа яхар аха дай иштта бар. Цо бувца безаш бацар. Из тешал де безам бац сона. ХӀана, ший даьга хьежжа, ший даь-вешийга хьежжа, къонах вар ер. Дала даькъала войла. Амин. Аз ма дувца, тийша дай чу хьона, тӀаккха вай дукха лаьттар да, Расулуллах, АллахӀа Дала гешт дойла, хӀанз хӀама дистхилча, вай болх да хьона, дӀаволла. Диззан ала йиш йолаш, аренца, чухьенца, вахарца, варца, динца къонах. СагӀа да чу гӀо ца дувле, сагӀа да чу гӀо дувле, сагӀа да чу гӀо дувле. АллахӀ декъала волва.